Darby, Caomhán, is Mícheál Ifine Chultúir. Agus is Mícheál Céitiúla Linseig. Is muide na hificí planálataanga atá ag feidhmiú an seo i Cois Farraige. Tású lean góid bh buin tainmh as oíche Chultúir fé hain. I mbliana ba bháilín cé leabhar a dhéanamh ar na hailíonna traidisiúnta. An téma tarráí aine i mbliana má na hailíonna traidisiúnta a gcail ó Ghlu go Ghlún. Mar sin, tásúla go bhaine sé peann as an bhís an seo agus muinte Cois Farraige i caint i córa agus i Ceol. It's Ruairí I'm from Conamara. Was to be Conamara, so I'm a wap priva. And I've been to Chéilleachair. So Tamish I'm from Conamara. I've been fichi kui blian belach. Es has bjarki o hoges me. Achas Céilleachair Chultúir Gailimú me is Shan Ceol in Belme. So it's brought in Ceol. It's brought in Shin Ceol. It's Casoran. It's rotation forma o fasinís ideach nach hier ranjar Ceol agus oran anna agus ranjar almost tan a tradition so sin ni kin tradition tan je gur a chorrai ag an géad clonelle so ni ein vo isar na Ceol tourist an géad clonelle so chuin an cechfad o is a playlation kinder hocker to gret gur an constantly ni gur all Well, chonig má hosa agus mar har run agus hí man sin gur le gur ceol chasan mar má beidir sé seacht agus just fit má hantíine ní sam agus hain fún ceché ar daine a chasta agus sin ceché fit má Níor tú bhad ólam ná chuirtúhain síman ar chuir? No. Like a couple shoppers we sample and check in morning. Yeah, that's Ken KV at the wounded that produce. Yeah, and Kelly Gannon from Iomaire produce if having glets reading. Agus an chain mog shish from America, agus an chain Chumag and all that. Yeah, so being from Kelly, Siobhán seam agus an léidir Siobhán seam agus bhí Siobhán má mar winter agus fair play an old freshness an winter well here. Tá táir ar rastas i gantar se tá táin na winter i Ceol, tá táin na máistí Ceol agus é disásta a good Ceol i range chus am dearla mar rá mar hampla tá nóla múna Caomhán agus tá Mary Bergen i múna Luan agus bhí dearla mar rá sin cos le Stefan Grappelli áile le bhailí na múna bit, so tá gclann ar winter cheanta seo bhfuil an Ceol agus bhfuil na máistí Ceol sásta go Ceol a range. So you can really special to Fingeol agus Fingeol to gantar seach gáireach mínte á rínte agus mínte a chasa ní héig mín gasú a chasa le chéile agus daoine fásta chasa le chéile agus chuile flóm na chasa le chéile session éagsúla agus is rud éanta question it's been session angetí fad bhór a chuidir daoine agus is rud mór mílte chuig na chuile na chasa cumicí in chasa dána siad cinnte an go bhfuilte bíon Ceol agus tá sam go bhíon Mijn eigen na boys is helemaal niet zo de is niet vader die meisje de en is meisje na 10 kilometer misschien maar heen veel more is en als je het is effect ja te fashion gewoon not to finish sport vinden nou wat je doen ja het een plan voor de session hangs of wat je is costumes or just dance or stuff ja so dat is goed woord dan on DNA so je het wat dan only als goed woord on DNA dat is de kant van fashion Well, tradition more oranacht was almost an oran, it was almost an Ceol, it was almost an Halloween tradition to dance. It's correct. So been just away and dance. Yeah, been. So when you said back in free Ceilleachair sing, you know,
Nissan really. The one, sorry. Yeah, more her she dance great she over was Jane Mícheál from a Simon number better Chéilleachair and on Ken and Cosma and Constantine agus sin dan Mhaoileoin is cuma vi mis go chuma an erachtas as vi ma dansa an erachtas agus ring out marching was yeah, depends on. So she need to quit when continue on to dance when because Chach kit get dance the winner agus dance go hard. Can rudi hanging Mhaoileoin so as ma chuid gasú le gram in Ceol leis na Maoileoin bia Ceol tá sa ganta seánna tá go chit bhil le chumling nu chu heachtam agus bim sin an dó. Ma hen sit mai fáil brabach fi ho as agus can na chumling sin na chumling for tú ó Kelly. Can tan tan chumling. Jackson's Morning Brush. So what do we see about him? 3. Okay. 3, 2.
Dói is na Mícheál Darby, is na Chéilleachair, Cois Farraige, agus Casan an Mhaoileoin, agus tá má Casan Mhaoileoin le pí a fadanis, as dói bhí me tús le 10 agus dói, agus an teile go híomh tá a bhirt daoine, déhín, agus Casan déhín na concertina, agus Casan sí piano, agus Casan sí na people. Agus na tíomh sin tá daoine, agus Casan daoine an chláiseach agus an concertina. Agus tá na ceappa go si amach na featherbí sa scoil áisianta. Agus bhí na dóigh freisin, nó Bhí ní sin na dóigh freisin le Mary Bergen bag na ceile bliana áineis. Agus is éanta go bhfuil Mary Bergen na gasir. Freisin. So dean sé sin in áid. Agus is ítach an bunus í nadóigh. Má tá go ceolbhéalach ólan is ítach a bunus í nadóigh stáin le tá sí amach. Má tún sé an chleacht agus tíiscint reit úr de sceol. So sin áí hosa muidir le amach ar a bheith stáin. So níos an catóidí gur rá, ceach í hosa síach. Níor has na bheith nach fós. Ach spreolam sa Ceol is a scoilfach na rinneal hósa mar sóil a gainin sa Cois Farraige inis. Bhín casa árán agus níos ríist fós bíon scríochaí lumsacha. Ach me an bhród a bhúlas má ar céile áling hansátílam agus as na chalíní chmá. Spreolam sa Ceol, spreolam an Ceol rechtant sa teig. Agus ar nó tá mo chrís na hárántaí chmá. Is cumann ní me marásúr bhíoh sean oncailm cheart ag teach Martin Hamish. Agus Martin Hamish chasa sean busca agus úrlas féidir na plóisio a bhínig an tfun pedéir. Agus sé chasan an ceol ehantas go bhfuidir an bhéalteachta chud a bhaidin na hagan féidir an bhéalteachta. Chum sé, chmaithe nar chum? Chum sé an portata sé hasa. Rí radio chum sé deirs. Tas go an ceann sin. Rí Martin Hamish. So, is cumann me sin tíocht ag teach na marásúr agus bhíoh sé múnaí porta a bé. Agus freisin Mhaoileoin sin chas oncailm dear me éide. Park in Darby, bhí sé na hagart sé baltínis le níos blianta. Bhí sé na hagart, bhí sé na missionary chas in Africa feabhád. Ach nuair sé tíocht do bhaile, bhíoh sé héna casa ceol chasa se na pípaí. Bhí sé harcín le bheadar freisin agus bhí sé harcín bhálín go dtí. Agus tá san na se bhaile, bhíoh seisiú na gúnaí sa teach le go Martin Hamish hart. Agus bhíoh sé héna an Park in Darby, agus Colcardo me éide freisin Métis Jo Hamish. So, is cumann ma hí eithfub agus má rás ó 7 nó 8 go blianta agus a géisteacht sin nes múí me gine gná. So, is dóigh go binne ag cinál borfum. Agus tá me sé rá gribh. Weil bhí árántaí áráníocht maithimsa chmás árání dhéanta má bháir so go lehannig gainnear amal cuioin. Agus bhí tictarna cuismóirí nuair an héana an óg tín ceol agus agus chan chud ceoltóirí dín ticsan. So bhí sáin gcónaígams ar nó fású sa bhilteacht bhí an ceol an láidir thart timppelling. Níor chas mé nuamh an uirlis agus an éfeil orm nar chas. Nó fuair an chans ná ríide in uirlis ceol a gálam. So hynny'n chúis gúlam chosásta bhfuil ceol ag na chalíní an sá. So beidir go níor de sundaig tunis fua héin agus caithnásta siad fálam ceol. So beidir das nó níos le de hín. As mi sé fálam ceol le Mary Bergen na bríma. Tá seacht bhíoh sé teach ag an mhanscoil agus bhíoh cúpla duine an galamachacha chun heachtain. Agus sin cúpla míonna sin has mé a gan sa tíim de Noel Hill. Agus Tam tóscoil ag rannaí le Noel Hill ar líne agus sin beidir blian na rá blian nó hin has mé le piúpaí agus blian mar gáil le Matthew Cassidy has mé le géim ceol. Agus an piúpaí láidir sa glám chomás as go dás go an tradiisiún sin teach nó so glún go glúin. Agus bhfuil deisna chomá ag na páistí mar tá anna cheol an sa cheantar agus tá scot na múntóirí agus is chuin faoin brech a bhain sin as a geol chamat.
Well, my album's cos a Ceol thumbs nach like Lord Field, see bands of like Ceol and us Willie Clancy, agus Scolachla, agus and Flag, agus Willie Martin, there's been what's going on with Costa, Mícheál, agus Crackling. Agus bhfuil tún chuir ag fear seachlah, bhfuil? Ie, good help. I think sé go ní chuir cóirle intachréin. Cóir na néisní si bit. Bhí an cóir is nó chuir an seamh. Bhín sé rálam sa gan bheith casa ar stipu. Agus nó séar an flet ó handas. As muid Ruairí binis agus béisin go bhí dúise, ní mé cinnte na heimna í tarb agus si go bhí cinnte go bhéanas tá dána go tasí má.
Smiche Siobhán. Smiche Aodán. Spáil na hánmid agus tá páirtas an grúpa Ceol éireach. Stoi gúil mu ceol an is le beidir chuig blin a déag. Se go deas mar turn se deiscin stoi go le taistal haar timppla na háit is áitchaí difriú le ceall fud na tíide lucht bhí mu mó agus a gopla áile, so se go deas gúil an deis a sinna dhéanana fiúm bhí mu th leir, so se go deas a dhéanana. Stoi chun mé héin sim sa ggóil stoi ni a bhí me óg bhíh me donna dansa gailech, so mar altar sin stoi thug sé sppraga gums me feiceáil daoine ceol gúnaí agus mu státe, so chur mis síán ar a meach sin agus se go deas gúil lehéid go Aodán gúil me ná a bheith sein sering a teir agus gúil me tríal a bheith casóra an nuisi sa ríist agus bína bhirtaine cána freisin, so tá se go deas gúil se sin an agus tá se go deas gúil mud héana a ban taine bheith freisin bhil a gúil an bua sin. Stoi gur thosamise leis na seanós, bhí me fáil ranganíú méid scoil le mar a fitir. Agus dá me leis henne sé riomhlum agus an sin chur níos mú sim sa ceol tíide. Sinna me míorchlár agus bím héin tríal a bheith casa freisin. Ach daine se go mór in deis iontacha a bheith casa le go leor daoine agus a bheith áitchaí tifriúil mar de réad an. Agus stoi go bhirte an freisin bhí má móbhioch sí casa óran ar a seanós. So stoi bin an bailach go grasím crain héin an mar tasam chun héin ar enos níl an ceol sa gláánach go gluisin mu an radio agus an telefi seasta agus ceapan go bhhaid má mó ceapan i fud an bhirte an stoi an ceol bhil a bhíh sí gúnaí casa óran ar a seanós síon go amach cóisiir an chasach sí orm agus ceapan go bin an bailach gur chur mud síán an chéad a riamh. Is múntar bunscoile me agus tu go me ceol se siúmar rang go freisin go léúil. Bheith spríúil mhfuil na gasúil a gclann lábhan nó colsalíne, bí mu casóran na tamar fad. Stainin de sin ionintach le na gasúil agus chun de sim sa ceol ag Oíche Airneáin agus ionintach teise sin freisin. Se stoi má brenn mu rudí ar nús iireachtas na saona agus rudí mar sin. Tá mu feiceáil gasúil ag Oíche Airneáin agus donna dansa ar a seanós nó agla burt agus Spáin se stoi go bhfuil nasc idir cultúir na héireann agus na halíne. Agus fiú an ag dramní sinne tá measc an ionintachán mu a ghfuil sim ag daoine sa ggheol. Má brenn mud th leir tá nid a daoine bíonn siad a ggéirbhead an aber dansa ar a seanós, bíonn siad a ggéirbhead an dansa gaelach. Fiú an Americán is bhí mu taoine ceol an bhí nid a tíach cubs na hór an ghaeilge agus stoi Spáin se ghfuil nasc go sin agus go bhfuil sim ag daoine sa gcultúir taine seo. Fiú an mas na hóráine, mas an dansa a nó fiú an teanga héin bhfuil sa tá daoine ggéirbheith fólam chus go na rudí tainin seo agus is ionintach rud sin agus tá si thosaí ag Oíche Airneáin agus fiú an daoine taní sinne tasíach go bon sos séintach gúil te sinna tarlú. Rúmas glóir tíad go blian óhain agus bhín deisiin áil taiisiil agus casa le ceoltóirí cáiliúla, chumá le ceoltóirí eile. Freisin sin rud a sáirstoi lumsa ar an ná an taiisiil agus go tú caiins le ceoltóirí eile an sim céanach agus na rudí tá sim a dhéanana. Se stoi má brenn tú ar rudí ar nús féils Harlands go háirí tar timppla ar gantar seo. Tainn se go leor daoine acab agus bhfuil tá simach sa tradiisiún más fiú an bod seola nó más ceol nó éon spéisiúna eile tá acab. Spáin se sin stoi go bhfuil tradiisiún láidir ag cultúir na héireann agus is man mar sin tá sam le cóil ceirling héin ar enos tá si ag ceolú láthir agus séintach a sin eiceáil. So go minn si brenn sús gon bhirtaine cheappa go modíntach ach séintach a sin eiceáil gúil na gasaróga go dhéanana agus mar dhéann siad mar dhéannta seanachil molanógus tucaí agus leúna dé má an rudí gimocht mar atá agus tíine go ag na féilse agus tíine baintúsa de an teanga feici mu go leanan na halíine goil ó neart go neart agus leúna dé fan an tradiisiún láidir a chola cantar ar fud na héan.